Khulumbai kha haino takhuk tei bukhuk, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel. Tini norokni bagwi tewaisa haino hai je tabuk Lok Sabha election no twiwi je tabuk phatapati lai khaino tongphla laijak, ur patijak, kisisa songkha 1% Reang Bru bosongni bisingo je CPM ni Rajendra Reang no twiwi chini jati no se chwng le vote rinai hinwi sanai YouTuber koyek jona rok je samani no twiwi kisisa sanai tei bubagra no je kebengwi tongnai rok belai khe busungwi bwchai tongnai rokni bagwi bo kisa kok sanai. Aboni swkang norok ani video no like, subscribe tei bell icon no click khai ridi, jotono share khai ridi, joto borok no naimannani sinani chaitok di. Tei takhuk tei bukhuk norok support khai tong di, norokni belai khe respond kaham phaio, belai khe norokni hamjakma mano, norokni support mano, norok Kanchanpur area, Nasing para rokni samani rok, Gondosora nini bebak jagani borokni video o comments kaham no phai tongo. O comments rokno bo norokno phunuknai, belai khe norokno ang je mansak sanani bagwi chaitoknai. Tei tabuk East Tripura nini Kanchanpur, Panisagar district phaisingni Reang bosong rok, okra sakra je mature wngjak borok rok tamo saka, o video no bo norokno phunuknai. Borok joto VC level hoite Reang dopha, Bru dopha nini kwbangma hoda dopha no twi borok meeting achuk laijak. Kwbangma meeting achuk lai kok lam chap laikha. Taklai Kriti Singh Debbarma no borok vote riwi Modi sorkar no rohornai hinwi saklaikha. Abono rokno ang sao, masa mangnwi kebengwi tongnai abo mature kaya ko cherai rok borok siya. Borokni bokhorogo kisuta Manik Sarkar ni muski dajak. Aboni bagwi borok bubagrano hamya sao, Tiprasa rokno gurpai rok hinwi message rok khaio. Kisa 1% hai rok ani comments o hamya saka gurpai rok hinwi. Tini borokno proof phunuknai, 99% no Bru Reang bubagrano support khaio as a Tiprasa hisabwi, Tiprasa no hamjagwi tongo. Kintu masa mangnwi 1% Reang hoda ni bisingo, Reang community o je brainwash khaijagwi YouTuber wngwi tongnai rok, mature khaya ko cherai rok, atar patar kok sawi kotokmani gurpai gurpai hinwi. Norokno ang o proof rok phunuknai. Ta kebeng jadi, norok kebengmani belai no chaya, kwbangma borok no message khaikha, o message no bo kaisa kaisa khai phunuknai, tei bubagrano kebengnai, bubagrani mangpli o juta bai kaphigwi phunuknai ni bihik bo thwikha, abo hai comment o message bo sok paikha takhuk tei bukhuk. Tei norok saiman na ble, Advocate Arun Kanti Bhumik hinwi khoroksa Bangladeshi ni lawyer chini Tripura o phaiwi lawyer wng tongnai High Court o advocate. O borok bubagrano kebengmani Nirmohol no twi case choli phuru bo bubagra song agino sorkar o bagwi rikha hinwi rikha, ba phalwi rikha hinwi borok kok sil chawi o Nirmohol no bubagra jitiliya wngmani. Borok bumung rok mankha, photo phata mankha, Arun Kanti Bhumik advocate norok nukha na mangpli o. O obono Arun Kanti Bhumik, o borok thwi thangkha. Teibo khobor sopaikha, bubagrani mangpili no kaphigwi video rok o phunukmani borok ni bihik bo thwikha rok hinwi ani comments rogo sopaikha, norok nai naidi. Khe bubagrano je kebengnai, busungwi tongnai rok jotono masa masa khaiwi jekunu sak hamya phano wngnai, yakung yak maya wngwi thongora phano kwlainani tongo. Aboni bagwino tabuk Reang community o masa mangnwi cherai rok je bubagrano sak nangya, gurpaini raja si rok hinwi samani, abo gurpai means tamo ang phun phun buji maya, abo hai khe borok message koyek jona khaikha ano. Kintu norokni bo boi painai tabuk ang video phunugwi tongo. Norok kaham khai naidi, aroni Reang hoda ni okra sakra rok direct Kriti Singh Debbarma no vote rwi kwplai khai rohornai hinwi meeting khaimani video direct saklaimani news media ni bwskango ang norokno kisisa phunuknai, norok nai naidi. O Jampui Hill, Bangmuni chini Eden Lodge o chwng keha chonglaimung panda keha chini Bharatiya Janata Party ni chongmung ma baino chini tabuk je phai tongnai election, MP election ni chini East ni Kriti Singh Debbarma, bono chwng kwplai khe khenai man ba ya chini Panisagar Bidhan Sabha hinkhe chini 59 ni Bidhan Sabha hinkhe chini 60 Kanchanpur Bidhan Sabha ni joto chini Bru houhgra tongnai rok bai chwng kokma salaiha je chwng bono keha message rini chongo chini Bharatiya Janata Party ni hoite o je onek somoyo chwng bibhinno media ba bibhinno channel o chwng nuk tongo je chini Bru rok hoito keha Taklaio MP election no hoito Bru candidate manyani ba omuk khe yani somuk khe yani himani twiwi chwng tini achuklaimi totally abodima clear kunu kok kwrwi, kintu chwng Narendra Modi jini nahimung, chini Doctor Professor Manik Saha jini nahimung bai, chini Bharatiya Janata Party State President Rajiv Bhattacharya jini nahimung bai chwng taklaio Tripura Lok Sabha o duita poddo phul chwng Delhi o Narendra Modi jino chwng je upohar hisabe rinai himo chwng pakkano jotono aini je uklao tongnai rok chini hukgra chini takhuk rok pho jotono agree je chwng taklaio Narendra Modi ni sorkar, bo sorkar o chwng 400 par, is bar 400 par himo chwng kok buino kok kheye chwng hoiye proman rinai hiye chwng tini final achuklaiha. Kunu ni chinta kwrwi chini Uttor Tripura ni bisingo joto Bru hukgra rok bai chwng okay final salai. Khwnabai khna tabuk tei bukhuk song, Bru ni okra rok, akra rok, borok wngkha twi dulnai hoda okra rok, borok se direct duita seat no no Modi sorkar ni podo phul hisabwi borok Delhi o rohornai. Haikhe norok YouTuber rok, cherai rok mature kaya khoro, norok harpan samani obo bad khaidi, norok obo hai masa mangni samani bai kunu kamo chukya. Okra rok tamo sa abono sob somoi no follow khaidi, naisik di, sinani khaidi, tei kubuino twi norok bo awaimung khaidi, video rok khaiya kai. Bahai kai Tiprasa rok thangwi bwchanai bwskango agonani lamano phunukdi. Lama kuphungjagwi thangnani abo hai samung ta khaidi. Lamao busu acharenani samung ta khaidi. Komornai, kumanai, norokno ang taising bwsaka. Kwbangma borok bubagrano kebengnai rok komor baimani rok phunukka. Even ki kwbangma kok sanani thangya kai kwbangma video logwi thangnai, aboni bagwino o video no aswk log riyawi norok bokhorogo kisa uansuk di, tei buddhi bai khe samung khai di, kaham khai nainani bagwi chaitok di, tei kwbangma borok 99% no je ano support khai tongmani norokno bo ang salute rio, tei khulumung yapharo, norok obo hai kheno share khai di ani video no, support khai tong di, hamjakmung ridi, tei kaisa kaisa no hamjagwi kubui no twi sanani chaitok di. Chwng bui bai thokjak tei thokjak tei kwma suknai kha, pai sinai kha, chwng politics rok bai ta thwngjak sidi. Bwskango politics phano thangnani lamao je samung khainai, chwng bongno naharwi se ma himnai. Abo swk sawino tinini video no mwtaksino khulumbaikha.